Las ranas pueden ser verdes, marrones, grises, amarillas o incluso rojas y azules, dependiendo de su especie. También pueden saltar muy alto y muy lejos, hasta 20 veces su tamaño. Las ranas tienen una lengua pegajosa que pueden disparar para atrapar presas, como insectos. Tienen la habilidad para respirar a través de sus pulmones y también a través de su piel. Algunas ranas producen un sonido distintivo para atraer a sus parejas durante la época de apareamiento.